Karklitang Hansepi lapen ajirpi karklitang Anisha Ingtipi atum nangphan apran karmudet abangphu atum police atum kangnang. Song throk atum lamdon kachetok along class 2.3 along kachekroidun thekthe pu pen APHLC atum Dongkamukam along kachesongpon. Lahorijan pen Nirmal Tea Estate kangsai kele serakji aphan lo charli asong atum kachiningri. Deithor pen Rongbonghat kacheleng atovar selam bomlo. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ojang Terangpi, non birta angton pen arjupon sinang. Kedamtang Paipai achiklo niphai 28 arni, jirpipi arni kangsam Daigrum alangroi along ok achotur dam ahut, Upper Daigrum Baliram Rongpi arong amekar, Noken Rongpi asopo adakvam Calvin Rongpi, arta ningkan 16, apai amen karlitang Latok Beypi, lapen apai pateng apinu Purnima Timungpi, Calvin Rongpi school kedun ke Bornirja kecharli angdeng hini avelang. Choneng lockdown ahut amat ahem chevangjuilo. Bangso angbong rit asai lapen hidi asai apo along klem cherapdunbom. Lapen Calvin ke kedamtang apor ahut bang ahormu tangka lapen mobile phone ahui ta kachonghu do. Setame bang pen kachebohong kachechok abang ke ave pusi asarbura pen thanpon. Karlitang Subita Hansepi lapen ajirpi karlitang Anisa Ingtipi atum ahem chetebokhet. Lapen Calvin Rongpi amethang angho pen kachikubirpon ateng pulote, karlitang Subita Hansepi aphan ape ari plok-etsi achoi pen aphu phunghetsi arlong along patong derder amat pathilotlo. Laso ahut ajirpi Anisa Ingtipi ta thekdun longlok amatsi laphan ta arplungdunsi nepcheksi Daigrum alangroi along pathilotlo. Labang hini atum aphan pathilot pen chepareset amatsi hem chedamjuilo. Bangso aphi rat lapen api apo atum penpen kethitang arpum long-et pen Chokihola police atum rong arisomar atum aphan thana anponsi karju patertok asai klemponlo. Bangso ahut Calvin Rongpi ta ok an chodet pen kachephere ajoine thana pen nangkatjuilo. Laphan adai kedosi kekatjuilo pu chinisi Calvin Rongpi aphoto viral detlo. Police lapen rat atum, KSA atum kiri kekro asai kaparsik ajoine Calvin Rongpi akeng pen ha Dillai an kedam aret tovar kedambom ahutsi thekdun longloksi kedamtang Chiti niphai 26 arni Dillai KSA Head Branch kongchunbang Vaisong Terang lapen KSA Regional Committee Bokajan Nobin Rongpi Dillai tovar along theklongloksi khangdunchek. Khangdunchek aphi KSA asai hem along an vandetsi Dillai Police Station along an hodai damkoklo. Lapen amethang adai kedo kok alam kecheng angton pen alamjir do-an chethan plirsi chekobirpon pamelo. Aphi Chokihola Police OC atum penpen Diphu Judicial Court along an ponthusi ingsailo. Law and order aron ateng pen ke ningkan 16 avelang apotsi juvenile offender Jorhat along bidam nangkoklo. Jongsi arta ningkan 18 an pleng pulotangte dak Diphu Judicial Court along kebipon aron dolo. Bonta Calvin ke arta ningkan kejumhek mate 16 plengpledet ajoine Jorhat along bidam nangkoklo. Chokihola Police Case 08/2021 under sections 302/201, 34 IPC aron ateng pen pabonponsi ingsaiponlo. Subita Hansepi আৰু আনিছা ইংতিপি তাক কাৰণে হত্যা কৰা মানুহ কালপ্ৰিট জনৰ নামটো কোন হয় ছাৰ? কেলভিনছন ৰংপি। কেলভিনছন ৰংপি ন? এইটো একে গাঁও আছিলে সিহঁতে। কোনদিনাখন এইটো তাৰ কাৰণে কিমান? 26ত, 26। চানডে দিনা। তাক দিনত পোৱা হৈছে। 26। আৰু এতিয়া বৰ্তমান ক'ত লৈ গৈছে? তেখেতক হেৰি, জুভেনাইলৰ কাৰণে আমি অবজাৰভেশ্যন হোমত ৰাখিব লগা হৈছে যোৰহাট। আৰু তাই সুবিতা হানচিপি আৰু আনিছা ইংতিপি দুইজন কাৰণে এইটো পষ্টমৰ্টম ৰিপৰ্টটো কি দেখাইছে, ছাৰ? PM ৰিপৰ্টটো আমি পালোঁ, কিন্তু ৰেপ হোৱা নাই। ৰেপ হোৱা নাই। এজন ড্ৰউনিং হৈছে, এজনটো মাৰ্ডাৰ ক'ব লাগিব এতিয়া। তাৰ লগত লগৰীয়া আছেনে নাই, ছাৰ? নাই, নাই, সি অকলে, নিজে স্বীকাৰ কৰিছে, সি অকলে। সি অকলে আছে ন? এতিয়া যোৰহাট থানা কিবাতে আছে ন? হয়, হয়, অবজাৰভেশ্যন হোম বুলি কয়, যোৰহাট। এইটো বৰ্তমানতো কি, তাৰ কাৰণেতো 18 বছৰতো হোৱা নাই, সেইকাৰণে হোৱা নাই, হোৱা নাই, অ। 16 বছৰ, 16 বছৰৰ কাৰণে আমি 18 বছৰ হোৱা নাই। হয়, হয়। সেইকাৰণে এই ডিফু কোৰ্টত, কোৰ্টত আমি প্ৰডিউচ কৰিব নোৱাৰোঁ। এইটো জুভেনিয়েলটো আমি, জুভেনিয়েল বৰ্ড থাকে আমাৰ মেজিষ্ট্ৰেট, এই juvenile justice board থাকে, তাতে আমি প্ৰডিউচ কৰিব লগা হৈছে। কেলভিনটো ক'তে পাইছে? মাঞ্জা, এই, চৰি, ডিলাই। ডিলাই। ডিলাইতে পাইছে। Long patong klak klak da. Amar along bang phurjok, arlong meng kangthu ason patin nang pu. Amar phurjok. Anke anisa tang theklonglo ma laphan ta amat lang parbi pen pachilo. Amang Mukam arongsopi along armu chejeng padopon. Kedamtang lamdon kachetok along 2.3 angdeng 10 seat open for all mate seat kep ke bang kaprek aphan penpen kapanongpi ke Sixth Schedule aron ateng kapaphuklo. Jongsi labangso aputhak non amar paprai ponpile pute, kevangjilang ke Karbi Anglong along kedo inglong aso ke kevirji angringthe dung dolo. Labangso kaphere meme akesung pen chepajok nangji aphan APHLC asong pen ning kangsamse chepaklang ponsi Dongkamukam arongsopi along penang an amuluk chingrumsi armu chejeng ponlo. 2.3 angdeng aputhak paprai ponvek nangji. Lapen jongsi labangso aputhak paprai ponpile pute, la-an sose sodak pen kachesong bomlang pusi APHLC asong japo lapen asong japi atum pherangke athengno pachini pon. Karbi Riso long live! Long live, long live! Karbi Riso long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live! Clause 2.6 netum khaikhe! Clause 2.9 netum khaikhe! Long live! Long live, long live! Jai Kaka long live! Long live, long live! Hemprek long live! Hemprek long live! Keche aso bhar kata singkang keti! Keche aso bhar kata singkang keti! No Autonomous State! No Autonomous State! 10 seat keche atum aphan anghoi jongsi kipilo pulo tangte nanghem le nang ingdeng isi ke bang aphan kipek pon pen nanghem arlo kopipi ma kenangji kedorde an dak nangkachinidun-et pen mo ke nanghem ingdeng ke isi kali, ingdeng hini ke le angton ahem ahum nangcherai-detsi alongle phelang anta nangcherai-etpo. Lasi netum la 10 seat kepek aputhak ke netum nangchekroidunde lapen ke laso 10 seat kepek a arpu abangke che-en thu nangji lapen ke lake chetoi thu nangji. Lasi netum ke la che-en etik lapen ke laso che-remove metik ke netum ke chesong pon ke ingtonte. Lasi long live Hemprek, long live ti! No Autonomous State! Netum kemang loti kangthim! Loti kangthim! Loti kangthim! No Autonomous State! No Autonomous State! Chiti niphai 28 arni kangsam porphai kethom apor Lahorijan Hotel Greenland Restaurant along Karbi Lo Charli Asong atum pherangke amei ingni pon. Laso pherangke amei along alanglitum pen kapachini pon ke Lahorijan Tea Estate lapen Nirmal Kumar Tea Estate alam aputhak Karbi Anglong Autonomous Council atum kipi perek ajok ahokpet longle ahemphu pile kheju lone mate Omphu Ingtipi lone lam inghong nangkoklo. Kedamtang 2013 pen pining aningkan 8 an dotanglo. Lapen laso alongle ahemphu komatlo prapjin pen KAAC atum lamrai kipi serakji aphansi choningri ponlo. Lapen laso alongle army atum aphan kepekji puta arjulong. Lasi lason pulote kurvangthu puta alanglitum pen pherangke amei along ningje ponthu. Laso pherangke amei along Karbi Lo Charli Asong ameiphu Simeon Rongphar, Thangsing Timung lapen ari asangho atum ta chetongdun. Inghan Langso pen pherangke Longmukrang Bey, Karbi Longri Abirta along birta nangpale. Nelitum karjudunlong ateng, patumi Karbi Anglong Autonomous Council along labangso Lahorijan Tea Estate lapen Nirmal Kumar Tea Estate aputhak komatsi ahok ahemphu ma labangso aputhak atumi isi hearing do pusi nelitum ta arjudunlong. Si labangso hearing along exact kopi tong kachingvai nelitum chinidunde. Sitame nelitum kachiningri abang lahenlo, Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso alongle aputhak prapjin pen lamrai dengvek nangpo. Jongsi dengde pulo tangte labangso alongle abangke non ta Karbi akhei atum ta kedo ke-ong lapu kali. Keche aso atum ta nangplengset. Konane ke Bangladeshi atum ta dak kachingvai jot pachot pachot ta do lapen prekjam akhei atumsi dak kedosi theklong. Si jongsi decision en tongte pu tangte laso alongle ke Karbi Anglong atum pakepang pudeji a-chances the-o. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan thetan akesung non kevangjilang apor along chetong nangkok tahai. Lasi chiningri abangke labangso alongle Omphu Ingtipi non, pele kheje non, ba XYZ non sitame prapjin pen labangke paklang nangpo. Lapen nelitum jasemet Lo Kacharli Asong pen nelitum ka-pressure kangtung abang lahenlo. Laso alongle abangke angbong along karjulong abangke defence ansi kipiji pu alam si arjulong. Lasi defence aphansi pidetlo pute lake nelitum ahin pen kethang objection ave athema. Ladak abangke pilo ma. Lale dolo pu tangte itum isi ke border ta che-protect longpo lapen ke illegal encroachment abangke dak ka-protect po. Si nelitum ahin pen ke la che-protect longpo. Kengkam kedengji abang lahenlo, sorkar aphan itum pachini bomlo, nang kroikre pute itum kachesong mena bhere thang atovar avelo. Lasi itum ke hala lahenlo. Lakha 26 Duarbagori constituency angkangpi Deithor Bhomti ahithi pen Rongbonghat kacheleng atovar MAC Richard Tokbi pen kapinkhat pon ateng pensi contractor MP Agrawal pen laso atovar selam pon bomlo. Lapen labangso atovar non chiklo jon 10 angbong pen patang ponpo pusi pherangke atum along than pon. Non kekhim bom MAC Richard Tokbi sai keklem kemesen ajok laso havar arat atum ning arong pen non kevangji MAC kilik ahut ke Richard Tokbi alongsi cherap chetodunpo pusi laso havar arat atum ningje pon rinti. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta along birta nangpali. Start কৰিছোঁ আজি 28 তাৰিখ। ইয়াত দেওধৰ পৰা ক'লৈকে কৰিব? দেওধৰ পৰা ৰংবনঘাট বজাৰৰ ওচৰলৈ। অ, বজাৰৰ ওচৰত। ইয়াৰ পৰা দেওধৰ আৰু ৰংবন কেই কিলোমিটাৰ আছে? 12 কিলোমিটাৰ আছে। তেনেহ'লে কেই মাহতে আপোনালোকৰ এইটো ডেলিভাৰী দিব পাৰিব? মানে আদায় কৰিব পাৰিব? মেক্সিমাম 2.5 মাহ ধৰক। 2.5 মাহ। 2 months। অ। এইটো পকালি নে? Carpeting, black topping. Black topping no? Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.